Mamawa wabwino kumpoto, mamawa wabwino kumwera, mamawa wabwino pakati, mamawa wabwino kumawa kwa dziko lino la Malawi. Mamawa wabwino kwa inu nonse nzika za dziko lino, inu amene muli kunja kwa dziko la Malawi, mawa wabwino. Mawu anga oyambirira a tsiku la lero ndongofuna ndikuzindikiriseni Amalawi kunena kuti dziko la Malawi, tatiyeni tisukusule, tichangamuke, tichose kupusa ndi kumbwambwana kumene ife tili nako. Mawu anga osogolera ndi amenewo: tisukusule, tione kutali, tichose kumbwambwana ndi kupepera kumene ife tili nako, mene andale atha kumatigwirisa ife ntchito ngati zitsiru, ngati zidole, ngati zing'oma zawo zomayimba m'manja ndi kumayimba nyimbo yonkumamva kukoma. Tatiyeni tichose uchitsiru umenewu. Mawu anga oyambirira ndi amenewo. Mawu anga achiwiri, Amalawi, ndimafuna mukumbukire ichi, kunena kuti nkhondo imene ine ngati Game Changer Mutholo ndikumenya si nkhondo ya kunyumba kwanga. Nkhondo ndi mavuto amene Bon Kalindo akukumana nawo si akunyumba kwake kapena akwa abale ake, ndi mavuto a dziko lino la Malawi. Mukamationa ife tikupita pa msewu ndi kumaponyedwa ma tear gas, nkumadzunzika, tikudzunzikira inu, tikudzunzikira ana wanu, tikudzunzikira zidzukulu zanu, tikudzunzikira tsogolo lanu, tikudzunzikira dziko la Malawi. Tere ndizomvetsa chisoni kunena kuti Amalawi ena nkumaombera m'manja kunena kuti yayi, Bon Kalindo wamangidwa, ena nkumasangalala, ena nkukhala chete, osapangapo ngakhale china chilichonse chofuna kuti mwina atigwire ife dzanja tipite chisogolo, tikhale ndi mphamvu, komanso mwina kuthandizira ndi chuma chawo pamene mdzathu wina ali mchitokosi cha polisi. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri ti Malawi atha kumalolera anthu amene akumenyera ufulu wa dziko lino ndikumatoledwa ngati chitsiru, ndikumatengedwa ngati zoputsa. Malawi atakhala chete, iwo amene ali ndi ndalama atasankha kukhala chete, iwo amene ali ndi voice atasankha kukhala chete, Malawi ndomvetsa chisoni. Ndakhala chete kwa masiku 2 amenewa ndikumangoyankhula ndi akuluakulu osiyanasiyana. Guys, m'bale wathu ali manja mwa apolisi. Tunena pano tilibe ngakhale kuti ife ma activist tiyende tikamuone m'bale uja, tipite tikalire naye pamodzi. Please, inu anthu amene muli ndi kuthekera, tatiyeni muyime nafe limodzi kuti tiyende limodzi mu nthawi ya msautsoyi. Ife tikuyenda nkumapita pa msewu nkumaphulitsiridwa ma tear gas, inu mukuona. Tere si zinthuso zoyankhulira kumbali. Chikuvuta ndi chani kuti modzi mwa ife, mtsogoleri, ali m'manja mwa apolisi, inu mutuluke kuti muyime nafe, muyende nafe limodzi, kuyamikira ndi kuvomereza kuti ntchito imene tikugwira ndi ntchito yofunikira? Amasankha anthu amene wakukhala chete, kapena ndiyankhule kuti asankha kukhala chete. Nayankhula ndi anthu ambiri odziwika mdziko lino amene mitima ndi maganizo awo ndi zoyembekezera zawo, masomphenya ndi zolinga zawo, amafuna atadzakhala nawonso mtsogoleri wa dziko lino. Ena ndi anthu otchuka, anthu odziwika, olo ntati ndiyankhule mayina awo mwadziwa. Ali ndi kuthekera kapena kufuna kunena kuti atha kudzakhala mwina ndi maudindo akuluakulu ku chipaniko. Ena akulira kupanga kampeni kuti adzakhale ma vice president a chipani, ena akulira kupanga kampeni kuti adzakhale kaenda regional governor a chipani, ena akulira kuti adzakhale akuti akuti a chipani, ena akulira kufuna mavoti ozafuna mwina ngakhalenso kutenga chipani ngati ma president, ena akulira kufuna kuti iyayi ndithu chipani chathu chidzalowe mboma. Koma mu nthawi imene ife ngati ma activist Ife ngati ma freedom fighter tadzuka, tafika polidzudzula boma ili kuti likupanga zinthu zonyansa. Boma ili lifuna kubwezeresanso dziko lino mbuyo ku one party system. Boma ili Amalawi akulira ndaula, likulira, zinthu zakwera kwambiri, mpamene boma lomwelo likutitenga kumakatisekera ndi kumatizunza, nkumatitundudza. Kubwera kwaja amene akunena kuti ali ndi mitima yabwino ndi anthu okuti atha kudzathandiza dziko lino, kudzasintha dziko lino, palibe, ali chete, palibe chimene akupanga. Tere ndimafuna ndikuwuzeni Amalawi kuti dziko lathu ndi dziko limene likuvuta kukonza kwake, and zambiri zimene zikuvuta kukonza kwake. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti amene akuthandizira kwambiri kuti zinthu zisokonekere mdziko lino, zipitirirebe kumavuta, kaya ni mademonstration apitirirabe kumavuta, anthu ake ndi aja amene akumabwera nkumakuwuzani kuti zativotereni, ndifuna ndidzakhale vice president, zativotereni, ndifuna ndidzakhale wakuti wakuti, zandipasani ine voti, ndifuna ndidzakhale president. Anthu ake ndi amenewa. Pa anthu ena amene nosakhumba nkomwe kunena kuti atha kudzakhala kandi ndani, kandi ndani kudzipaniku, kandi ndani ku dziko lino, iwo alibe ntchito, amangokhala, palibenso china chilichonse chimene atha kuchita. Koma anthu awo amene ndalama zawo anadzipeza kuchokera mu ndalemu, mu MP, mukamuchani, and anthu amene wandi anthu amene amadzindikira bwino ubwino wakunena kuti akhale mboma. So ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti iwo amene timawatcha kuti ma politician alibe kuyang'ana kusogolo ndi kuona chitsanzo cha mbava iyi imene ili mboma ili ndi anthu ache, zimene anachita mu 2020 pamodzi ndi achina Timothy Mtambo. Alibenso kukhala ndi manyazi akunena kuti mwina mwake atha kuyima poyera ndi kuthandiza, ngakhale nkumatilondola pamene ife tagwidwa ndi kukasekeredwa mchitokosi cha apolisi. Dziko la Malawi, ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti kampeni imene ikubwera si kampeni yopepuka, si kampeni yophweka. Fa ife ngati maactivist, kaya ndi kuchipani kwanu kuli convention, ife tidzakuwuzani nonse ma voters aku convention yo kuti wakuti osamsankha, wakuti osamsankha, wakuti osamsankha. Pa mawu athu ndi madziwo amapita patali. Kaya ndi kudzipaniko, ndidzakuwuzani kunena kuti wakuti wakuti akuti akuyima upresident, wosamsankha amene ni munthu oyipa, ndipo Game Changer zakufotokozerani ubwino ndi kuyipa kwache kwa munthuyo. Tatopa ndi kumangonamidzidwa ndi kumabwera ndi mfundo zopusa pa ground kufuna support yanu, koma zochitika za anthuwo zoyipa, zothandizira mavuto amene tikukumana nawo ife anthu osauka mdziko lino. Kaya munimvesesa kaya. So Amalawi, ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti akuluakulu onse amene mutha kuwatchulaja, akuluakulu onse amene akutanganidwa kupanga misonkhano mdziko lino yokukopani kuti muzawavotere, asankha kutitenga ngati ife ma activist zitsiru. Koma chimene akudziwa nkumaombera m'manja maaudio, nkumaombera m'manja mademo akakhalako, kumana kuti "Keep it up." Iwo zawo ziziyenda, zigona pa ufofa, ziyendera zimagalimoto zodula, zidya zindalama zawo. Ife tumamangidwa ngati nkhunda, tithandizeni muime nafe, sakufuna, alibe nafe ntchito. Koma tikafika pa misonkhano ya kampeni, ndiye yaviyavi nkumatiyitanisa kuti tipite tikamve mfundo zawo zawo chitsiru, zooneka ngati zabwino koma zili zopitirirabe kudzaononga dziko lino. Kamunimvesesa kaya. Ine Game Changer ndinanena kale kuti sindimayika kumbuyo zitsiru ine iya. Boni Kalindo ali ku ndende, ali ku polisi, ali m'manja mwa apolisi, kulikira kuti afike mawa apite ku koti, akampase belo, akamve kunena kuti kodi vuto ni chani. Koma ndimafuna ndikusimikizireni, ndi politician mmodzi yekha ooneka ndi odziwika ku dziko lino amene wakonza ulendo wake nkupita kukamuona Boni Kalindo. Amene wa ndimafuna, posatengera china chilichonse chimene Amalawi atha kuganiza, posatengera chani kandi chani kandi ndale kandi chani, kakusemphana pa ndale, tizitha kuyamikira nzathu akapanga chinthu chabwino. Kaya pali mikwiyo yotani, tizitha kuyamikira nzathu akapanga chinthu chabwino. Ndimafuna ndiwathokoze Anankhumwa, MP wa Kumulanje, amenenso ndi leader wa opposition mdziko lino. Ndimafuna ndiwathokoze, pa first time titagendedwa ife teargas, anayimirira ndi kulemba kalata yawo kudzudzula zopusa zimene boma ili linatipanga. Kachiwiri anayimanso ndi kudzudzula kwathunthu boma ili zimene ikupanga Amalawi, ikuapanga Amalawi mdziko lino. Ulendo uno Bon Kalindo, president wathu wa ife anthu osauka, wamangidwa, atenganso ulendo kupita kukamuona kundende. Amalawi, ngakhale munthuyo atakhala kuti ngofoka pa zinthu zambiri, Ngakhale anthu akudana naye pa zinthu zambiri, koma ine ndimafuna ngati munthu amene ndili ndi maganizo awo, munthu amene ndimaona chabwino ndi kusiyanisa chabwino ndi choyipa, nimuyamikire mkulu amene, chifukwa zimene wapangazi ndi zinthu zimene Amalawi amaziyembekezera. Ndipo ndiwauza Nankhumwa kuti keep it up, chifukwa moyo umenewu oonana pa mavuto, otolana pa mavuto, ni moyo wabwino kwambiri, chifukwa ena alipo odzitcha woka anzeru, odzitcha woka anthu abwino, odzitcha woka adindo, amene akuyembekeza kukhala ma MP, amene akuyembekezera izo, amene akuyembekezera izo, koma kuwauza kuti nzathu amangidwa, tithandizeni manafeni, palibe chimene akupanga, olo kupita kapena kutuma munthu, kapena kuti ya, ife sitingakwanise, inu pitani koni, kuthekera konse ndi uku, inu yendani mukamuone nzanu. Palibe, akhala chete. Chonsecho kuzitchula kuti iwo ni madolo, mashasha, anthu ozindikira. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kuti si nthawi yowombera m'manja zidole, si nthawi yowombera m'manja zitsiru. Ine Game Changer Chikundi Chausi, ndibwerezenso zinawo, ndine Mutholo. Kaya munimvesesa kaya. Lero ena amazitcha ngati magaye, anthu ozindikira, anthu anzeru, koma ku dziko la Malawi tikafika pa mavoti palibe gaye iya, tikafika pa kukonza dziko palibe gaye iya. Malawi akuyeneka asegule maso, aone kutali. Kamunimvesesa kaya, Malawi anzanga. Ndibwerezenso kuyankhula, inu nonse amene mumaombera m'manja, amene mumadziwa ubwino we ife ngati ma activist, kaya muli mayiko akunja, kaya muli konkuno, ife timaganiza kunena kuti inuyo muvumbuluka, inuyo mutuluka ngakhale ndi mathandizo anu. Fa kumene akumutengera Boni Kalindo, kukufunika kuti munthu uja adye, afunika azionedwa, azilimbisidwa mtima, akufunika support yayikulu, ngakhale ndalama zokuti zipasidwe loya, kuti mawa lino kuti china chilichonse chikayende mu ndondomeko zake. Tikamanena za loya, aliyense akudziwa bwino. Malo mokuti ino anthu amene mumangoti iye Bon Kalindo, iye the DC, muli mayiko akunja kaya muli konkuno, kumayamikira zimene Bon Kalindo ndi timu timapanga, mutuluke mpangepo kanthu. Mungoyankhula basi, mangobwebweta ma social media, koma chani chimene mukupanga? 0 out of 100. That's why ndikuona kuti Malawi, kuyambira politician kufika kwa anthu osatira, kandi osatira ma politician, kandi otisatira ife, zochitika zathu zimakhala zodziwa kwambiri kuyankhula mawu abwino, koma practically tentionese ma action athu, tili pa zero. Ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndimakhala chete dala kuti ndione kuti kodi ndi munthu ndani wachikondi amene atha kuzuka kuti ma activist muli kuti, kodi chikuvuta ndi chani, kodi tipange bwanji kuti anthunu muyime limodzi ndi nzanu, muthandidzebe, mukhalebe ni mphamvu? Kodi maetsa timanena kuti no natsi wako, bwenzi lako, mnzako amene amakukonda amakuonekera pa mavuto? Chesa ndiyani lero kuti muzingofuna mavoti anthu osauka, koma tikafika pa mavuto mulibe nafe ntchito? Ndife zitsiru, ndife anthu opanda ntchito pa inu. Kaya munimvesesa kaya. Anyway, Amalawi, nkhani ya Bon Kalindo, ife tikukonzeka ndipo tinyamuka kuno kupita ku Lilongwe kunena kuti tikakhale naye pamene akaonekere ku khoti, koma tisowa thandizo lanu, tisowa support yanu. Remember kuti ambiri ife timakhala madera akutali kwambiri ndi ku Central Region, so kuyenda kuno kuti tipite tibwereko simasewera. Tikusowa thandizo lanu. Ndifuna ndipemphe pano, mwina sindimayankhula mwa open, ndipemphe Malawi wina aliyense kuti tithandizeni ndi mayendedwe. Tilibe kuthekera. Amphepo amakhala ku Ntcheu, Apongolani amakhala ku Machinga, Amutolo, ine ndikunena ne ndimakhala ku Luchenza. Tili ndi anthu ambiri amene amakhala madera atali atali, tili ndi ena amakhala kumpoto, tili ndi ena amakhala kumangochi. Please, tikufuna thandizo ndi support yanu. Tifuna tipite tikamukute nzathu pamene mawu akudzaonekera ku bwalo la milandu. Kaya mukhala chete, kaya mpitirirabe kumangopangisa misonkhano, kumatikopa, makhala ngati ife zisilu, nkumakomberani manja, nkumatinamisa kuti ndinu abwino, nkumaoneka ngati ofasa ngati kankhunda, muli chimfiti choopsa. Zikomo kwambiri. Koma iwo amene akuti Malawi sali bwino, iwo amene akunena kuti tiye tiwombole Malawi, please bwerani ndi thandizo lanu. Ndikuyankhula ine ndi Game Changer Mutholo Chikuni Chausi. Ine ndimamukonda wina aliyense, ndichifukwa ndinalolera kunena kuti nditha kutsiya dzanga zonse ndi ntchito South Africa, kubwera kuno tizikazunzikira limodzi ndi adzinzanga china Bon Kalindo, tizimvera kuwawa limodzi pa ground, chifukwa cha inu Amalawi, chifukwa cha abale anu, chifukwa cha abale anga. So kukhala chete kumabwezeresa mphamvu za wanthu mbuyo. Ma demonstration akubwera posachedwa. Ndimafuna ndipereke uthengawu ku nkhani ya ma demonstration. Ti ma demonstration athu, Amalawi osadandaula. Tikuwakonzekera bwinobwino. Taona zonse zimene anzathu awa ali, tawayika m'maganizo mwathu nkuwaona zimene iwo ali ndi zimene akulingalira kuti nzakupha, zoononga, zophwanya, zovulaza anthu, za nkhondo. So ndafuna ndikutsimikizireni Amalawi kuti tikukonzeka bwinobwino kuna kuti tikakumane ku msewu. Pa president akukhala nyumba yathu, president akudya zathu, akuyenda akuyendera zathu, wapita kuunga akuyendera zathu, china chilichonse cha Malawi osauka. So sitingavomere wina amene akudya nawo ena ndi awa, chifukwa chonena kuti akhapa anthu, achenga anthu pa msewu, awatenga kupita nawo kuunga. Ife sitingavomere kunena kuti tikakhale chete pa zinthu zauchitsiru ngati zimenezi, kapena tiopsezedwe ndi kukhala chete pa zinthu zauchitsiru ngati zimenezi. Dziko ndi lathu, dziko ndi lanu Amalawi, osapaopa iya. Ndimafuna ndipereke uthenga uwu kwa inu nonse anthu amene muli kumwera. Ndimamva kulengezedwa usiku dzulo ndi kudusa m'Blantyre kunena kuti no, anthu awa a MCP lero ali ndi msonkhano ku Chilomoni, kumene akunena kuti adzikhale ng'oma kubwera ku Chilomoniko. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni, ndili muno m'Blantyre momuno, ndimafuna ndikuwuzeni anthu nonse aku Blantyre, ndikukumbuseni kunena kuti anthu awa ndi boma lawo ndi ajana kutengerani ma 30,000 nthawi yakugula fetereza, ndikukunamizani kunena kuti no, akubwereserani fetereza. Fetereza yosabwera, ndikukuberaniso ma 30,000. Ndimadana kuti lero ali ku Chilomoni ground. Ndimafuna ndikufunseni nonse anthu amene muli ozungulira Blantyre ndi amene mungakwanitse kufika Blantyre, amene munaberedwa ma 30,000 anu kuti adzikhale ng'oma pamodzi ndi azinzawo ali ku Chilomoni, ndikupempheni kuti mupite kumeneko mukawafunse kunena kuti, "Yes bwana, tabwera, tabwera kuzakupasani moni, komanso tabwera kuzakuwuzani kuti ma 30,000 athu amene munadyaja ife tikuwafuna." Ndimafuna lero lino zichitike zimenezi. Dziko lathu si dziko lopusa iya. Dziko lathu silikuyeneka kukhala la ngwindi, kumaombera m'manja zitsiru iya, kumawasiya nkumapanga misonkhano ndi kumaombera m'manja, nkumanyamuka kumapita pamene tikudziwa kuti atibera ma 30,000 athu oneka ndi maso. Zimenezo iya. Kayabwera kuti, kayabwera kuti, wina aliyense amene anaberedwa 30,000 azipita kukawapasa moni. Kaya munimvesesa kaya, kawalandireni anthu akuchilomoni amene akubwerawo, kawalandireni, kawapaseni moni anthu amene akubwerawo, chifukwa ife sitikuvomera, sitikulola kunena kuti mbava zizibwera tizingodziyang'ana. Mukafunse mafunso, akakakupasani kuthekera kwa mafunso kunena kuti tifuna tidziwe kuti mabweresa 30,000 yathu ija, tifuna tidziwe kunena kuti mwazikonza bwanji, kunena kuti inu mwanena kunena kuti no, anthu sakuyenereka kuyenda ku Lilongwe, anthu sakuyenereka kupanga mademo ku Lilongwe, Lilongwe ndi mzinda wotetezeka. Lero mwachoka kwanu uko mwabwera kwa ife, kodi nkhani yake ndiyotani? Kodi tikulandireni, tikuombereni manja? Kodi ma 30,000 aja mwawabweretsa kuno ku Chilomoni, mwawabweretsa kuno ku Blantyre, mwawabweretsa kwa Amalawi ovutika aja amene munawabera aja? Kamnimvesesa kaya, lero lino sindikunena za mmawa iya. Mawu anga omaliza ndionena kuti nonse anthu akumwera, anthu aku Eastern Region, anthu aku Northern Region, ziwani kunena kuti MCP ndi usogoleri wa Lazarus Chakwera akuyendera system pang'ono ndi pang'ono yofuna kulipanga dziko lino kuti likhale one party system. And ngakhale zitakhala kuti sizingatheke kuti atero, koma mchitidwe wawo ndokuti no, akugwiritsa ntchito mchitidwe wa one party system. Tera Chakwera saudziwa kuti ali multi-party, ali mdemocracy. That's why ma activist tikumangidwa ngati zisilu. That's why oti adzudzule, oti apange mademo akukhapidwa, kuphedwa, kumenyedwa ngati zisilu. Fa cholinga chawo ndi dongosolo la kayendetsedwe kawo kaboma ndi la one party system. Safuna kuti adzudzulidwe. Ine ndine, ine ndine okuti sindingalesedwe iya. Musapite kuunga, dziko silili bwino. Ine ndine, palibe angandilese iya. Misonkho yanu ndi yanga, palibenso wina amene angayilamulire iya. Koma ndimafuna ndikuwuzeni nonse anthu azigawo zonse zozungulira dziko la Malawi kunena kuti no, tiye tidzuke, tikhale msonga. Kaya ndale akhala chete, kaya ma MP akhala chete, kaya ni ma shadow MP akhala chete, tikumana kuseri kwa chaka chinochi, chifukwa ndi kumene kuti kukhale kamtemute wa kampeni. Ena zisiru zooneka ngati izozo zili muzipani zolongosoka zosusa boma, nkumayembekezera kuti kwawoko uMP akawina. Zili zisiru, zili zagalu zimene zinasankha kumazitenga anthu, kumatenga anthu ngati zidole, kwayimbira foni osamayankha, nkumapereka ma appointment oputsa, nkumakhala osamayankha ngakhale ma message. Tikakumana muma constituency, ine ndene mafuna ndifotokoze chonchi ngati game changer amene ndikuchokera ku Thyolo East constituency imene inagawidwa pano kukhala ndi Luchenza constituency. Ine ndikukhala mu Luchenza constituency kuti sindilola zitsiru zopusa zichokere kwawo nkudzabwera kudzapanga campaign ndikudzatenga voti mu Luchenza constituency ine ndilipo. Inunso kwina kulikonse kumene muli, anthu oyipa awa, ma MP oyipa mitima, ngofuna kudzilemereza, osawalandira ya. Kuli bwino ngati anadi anakhalapo pa MP wo azikadya zomwezo, koma ngati apitilira kumatinamidza nkumabwerabe ndi boza, kuli bwino kwakoka makunu ngakhale kwaumbuza kumene, chifukwa ndi mbava nambala 1 zimenezi. Kaya munimvesesa kaya. Ena akhala pa MP zaka 10, zaka 15, yang'anani kumene zimene apanga koko, koma kumanga zinyumba, kugula zimagalimoto, kukweza mabizinesi awo, inu muli chisaukirenicho. Ngakhale msewu kulibe kwanuko, ngakhale chipatala kulibe kwanuko, ngakhale chitukuko cha mijigo, ngakhale masukulu kulibe kwanuko. Ndazikabwera yabvi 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 ma constituency. Ndikuti tu chaka chake nchimene chikubwerachi mwaone kutengo pano anthu ayamba kanena kuzungulira kuzungulira mitu, zisiru zimene zimangozungulira mutu mwachisawa. Koma ndimafuna ndikuseguleni makutu, ndikuseguleni maganizo, ndikuseguleni maso, ndikuseguleni kaganizidwe kanu kuti MP wina aliyense amene akubwera kudera lanulo ndi mawu ooneka ngati okoma, koma palibe chimene anachitapo, nkumana kuti kuno ndi kwathu, iye ayindivotere ino, koma palibe chimene anachitapo, mtibuleni azipita kwawo. Tatopa nife kuyika ku parliament ma MP opusa omangovomereza mabilo auchitsiru. Ndikakhala ine ndebu ndimverako kwathu, sindilolera kuti zitsiru zina zake ziyime kumeneko, zizitasa kumeneko, sizitheka zimenezo. Kamunimvesesa kaya. So ndimafuna ndikuwuzeni nonse Amalawi, osalolera zopusa iya. Awa amene anadya ma 30,000, awa amene achosa fertilizer pa 17,000 kukamusiya pa 90,000, amene achichosa chimanga pa 6,000 kukachisiya pa 60,000, amene awachosa mafuta pa 650 kukasiya pa 2000, amene apanga zinthu zambiri kusunga mbava, kusankha boma lawo kukhala la mbava, kuzisankha mbava zomwezo kukhala nduna za boma, ndimafuna ndikuwuzeni amene atibera ma 30,000 kuti tiziwalandira bwino lomwe ma constituency mo, ma district mo, ma region mo, akabwera kuti apangise msonkhano, right? Remember, aliyensenso pano panopo abisa ma research ake, aliyense panopa abisa ndi kuteteza ufulu wa dera lake. Zibwana zopusa za uchitsiru ku dziko lino ayi. Mawanga omaliza, amayi ndi abambo, muime nafe, muyende nafe pamene Bon Kalindo adakali m'manja mwa apolisi. We need your support, mphamvu zanu, kupezeka kwanu, komanso ngakhale support yanu. Ife tathodwa, ndipo ngati simukutigwira mkono inu, adzatigwire mkono ndani? Ndipo ndifotokoze chonchi kuna kuti dziwana Malawi kuti andale ambiri amangofuna kuti athandizidwe, aolosedwe ndi andiolose ndikakutafune ngati mmene lili boma ili la tonse, ndiolose ndikakutafune. Ngati akumutafuna ndi Chilima amene ali mommo kale, kuli bwanji inu anthu ovutika? Mutafunidwa bwanji? Wachilima tu akutafunidwa kwa basi. Ngwindi uja sikufuna iya, chete uja kusikutinso mwakutiya wakumana ndi kalampa, amazitenga ngati nyamata oganiza bolero, amupatilira kuchiseko. Ndiye ngati apanilira vice president wa dziko, ngati apanilira aja amene amazitcha kuti anzeru achina Kaliatepa, kuli si amene amatchuka nkumathamangathamangaji, kuli bwanji inu anthu osauka kumudzi? Mukudziona bwanji zimenezi? Ndikuti no ma 30,000 anu akamabwera m'misonkhanomo, akamabwera mmakwanumo, mwauze kuti musanapangise msonkhano pano, 30,000 yathu tikuifuna. Abweze 30,000, azipangisa msonkhano, azitiuza za nzeru, osamatiuza zinthu zooneka ngati mfundo zabwino koma ma 30,000 athu atadi asanatibwezere. Chimodzimodzi kumana kuti kwakhala pa msonkhano woyitanisa mbava ndikumayimvera msonkhano wake, ndikupusa uchitsiru umenewo. Ine Mr Game Changer Chikuni Chausi, 0988 563799, 0988 563799, Mr Game Changer Chikuni Chausi. Niwapemphe inu nonse azipembedzo, kandi akhristu kandi asilamu, ima nafeni, tipempherereni. Komanso ngakhale ena akuthekera ndi amene muli ndi kufuna kwabwino, thandizani ndi chuma chanu, komanso ngakhale kutiyendera mu nyengo yovuta imene nzathu adakali m'manja mwa apolisi. Ndanena kale kuti tikusowa thandizo kunena kuti no, timulipire loya. Tisowa thandizo kunena kuti no, munthu uja kumene ali kuja azidya zokudya zosabweresedwa ndi anthu oyipa mitima. Amalawi, tikusowa inu muime nafe. Ndi mawu amenewo, tionananso mawa. Ine ndikukonzeka kuti kuthekera kwina kulikonse kumene inu muchitepo mawa pano, Game Changer pamodzi ndi timu ina kuchokera kuno kumwera, tikakhale naye Bon Kalindo, the DC, kulilongwe. Ambuye akudaliseni. Zikomo.